Nokha muski. Mane ma khasini jang khe. Tam se khaile bro. Ini bukan thuklu jang. 15 August ni bagwi specially video khai tongo. Oh, haja. Hingke sengke Pakistan rok ta. Jindro tamo India da Pakistan. Bolong borok. Bolong borok se bo. Nikal jao. Sengin nai bo. Tikrema bolongo phaijak. जल्दी करो, 15 अगस्त के दिन उसके बलि चढ़ाना पड़ेगा। उधर। Tamo tongni tongta. Ani yak khajala ha. Ani yak khajala. Nai tongni sing tam khlai tong tabuk. Yang mobile no la. Thwi chwrai jak khlai lai tong laio. Khub special. Ready, ready, one, two, three. Nwng pura chwrai jak. Ayang se nwng bwkhak ayang se action. Over acting sijak mani. Abor tama bo yas. Nwng kuno siya. Kuno siya bus kada. Ame. Nwng kuno siya. Ka ustur. Tam thasrom ya. Rom ya rom. Ya rom la ya kuno. Ya kuno ya. Ready, one, two, three. Amo yogri tonto bro. Hey, what's up, bro? Comment khai tika pura. Nokha muski mang. Tamo si to. Gur gur. Action. Joto ready de. Ready? Ready, one, two, three. Action. Wow. Kaisle bwla. Mane ma khasini jang khe. Action. Am haidio miya thupi suja nung nala sa. Oh. Khe tini shooting paikha aswk kheno. Yang phailai tabuk twi khe ma bathang laino tiffin khlai laino chwng. Paisa tam kha tabuk. 2ta 3. 2ta 3 wngkha time. Sobai baikha. Yang Jindra rosle. Ni rosle khana ba. Satu dia. Tai rok khe. Khak thik gam hai torok pilai ni na sainer di. Tam khlai nwng mama. Ui, tu kisa sar di pata mama o. Tu sa. Borok koijon lekha de? Ek, dui, tin, char. Muse abo. Ha?